Ani byś nie uwierzył, że w górach żyły kiedyś smoki. Przed wiekami, za lasami, przed górami, w miejscowości Mokra żył smok Kicek. Były tam trzy jeziora. Smok żył w zgodzie z mieszkańcami. Aż do czasu. Nudziło mu się, więc zaprosił inne smoki ze świata i zrobił imprezę. Nazajutrz po balandze spragnione smoki wypiły jedno z jezior i odleciały. Wściekli się mieszkańcy i udali się do smoka. Kicek przeprosił i zapewnił, że sytuacja się nie powtórzy. Minęło 100 lat i sytuacja się powtórzyła. Mieszkańcy ruszyli na smoka, ale Kicek przysiągł, że sytuacja się nie powtórzy. Minęło kolejne 100 lat i sytuacja znowu się powtórzyła. Mieszkańcy przepędzili smoka. Jeziora zniknęły i pozostała Sucha Beskidzka. A z czasem przyjęła urzędową nazwę Sucha Beskidzka.